mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Na tũtanamba kũthi ũthyũmũonĩ, ndakĩtalĩ aendee na kũelesya nĩkĩ ĩvinda ya nyũnyi, na yu nĩkuie na andũ manavandie nyũnyi, ikilyĩ kwambĩĩsya kũĩwa. Yeah. Wĩthĩaa ĩvinda yu andũ nĩ active mũno kũthi kyoonĩ. Yeah, exactly. Yes. Nĩ kyaũ nyũnyi syĩthaa nakyo? In fact, walikana kĩpindi kĩla kĩngĩ ta tĩneenete ũmũnthĩ, naĩtye mũndũ aĩle ũthi kyoo kĩla mũthenya mala ĩla yĩmwe, ya kelĩ nĩ ya katatũ. That's normal. Na nĩkyo kĩtumi ĩla taya lĩu ũla ũte mũseo, ta wĩsa ĩthĩa nũkua matu, mũthenya ũmwe na mĩthenya ĩlĩ ũte ũthi kyoo. Lakini ĩla nyũnyi syooka, waya nyũnyi, ũyambĩa ũthi kyoo mala elĩ kana mala atatũ, na ũyambĩa kwasya ĩvu nĩthũkie. In fact, ĩthĩwa yasova. Na nĩkyo kĩtumi nyũnyi nĩ nzeo mũno. Na nĩkyo kĩtumi ĩla kwoka nyũnyi, people are mai complain about ĩvu. Kĩla kĩthũku nĩ ethĩwa nũkũũmatwa, ethĩwa nĩ kwalya. There's a disease now. Lakini embwa wĩkĩte ũthi kyoo mala maingĩ na nĩ kyololo, that's what we need. Kĩla tũtendaa nĩ embwa ũthi kyoo mala ana, more than four times. That's another different disease. Lakini ona ũkathi mala ana ĩte kwalya, that's still okay. Nũndũ kĩla te advice, yani nĩsĩ, asyaĩĩsya aingĩ maitũ, mũndũ nũminaa matukũ ĩla atatũ ana ũtathi kyoo. That's dangerous. Na nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ mowau maingĩ, ũmũnthĩ, in fact, ma concentrated nthĩnĩ wa ĩvu. Ĩthĩa mũndũ ndenda ũthi kyoo nĩ kwalya naĩ na kavoo. Na those are the same thing. Na nĩkyo kĩtumi gas is not a disease. Basically, gas yũkaa because nũndũ wa lĩu. Na ndawa ya lĩu no lĩu. Embwa na vai ndawa tũtonya kũkũnenga, no vala nĩvo syĩve ndawa sya ũthambya ĩvu. Tũkũnenga at least ũkethĩa nĩ wa kyoo more than five times at night. Na ĩla tũkũnengete ndawa ĩsu, nũseo ũkethwa wĩ sipitalĩ. Nũndũ ethĩwa wethwa ũte sipitalĩ wathi kyoo more than five times, that's not good. Lakini mala elĩ atatũ, that's normal. Na ethwa ĩvu yĩkwalya mũno. Na nĩkyo kĩtumi ĩla tenda ũthambya mũndũ ĩvu, ve ndawa sya ũthambya mũndũ ĩvu, ndawa mbene sya ũnywa na kanyw'a. Na ĩla wanewa, no lasima ũthi kyoo mala maingĩ. No ũthamba ũkethĩa ĩvu nĩ athea nesa. Lakini tĩyendaa andũ maitũmĩe ndawa kĩlungu kĩasa mũno. Nĩndĩsĩ ve andũ aingĩ mũno, ĩla tamanenga ndawa isu na mathambwa ĩvu na meew'a nũndũ ũthambwa ĩvu ũkĩw'a nesa vyũ kana ũkethĩa yu akwata energy na become okay. Mendaa ũtũmĩa ndawa isu kĩlungu kĩasa mũno. We don't advise, nũndũ ĩ ndawa ĩthĩwa na other side effects. Kĩla tũrecommendea nĩ ambĩĩa kũya lĩu ũla mũseo wa ũthambya ĩvu, wĩsethĩa ndũũtũmĩa ndawa mũno. Lakini ĩla mũndũ wethwa na constipation, kana tũmĩtaa fecal loading, wĩsethĩa lĩu ũmbanĩte ĩvu. Na nĩkyo kĩtumi ĩla wĩ na gas kana ĩla wĩ na constipation, ũkĩlya waya kalĩu kanini ĩvu yĩvũna nĩkĩ? Nũndũ ũ lĩu ũikũthi, na wenda ũlea kũthi nũndũ vaina fiber, nũndũ vaina that fiber nĩwe mekĩa kwĩsĩa lĩu nĩwathea nesa. Na ĩtevo kwĩsĩa vetha vaina thĩna mũnene ũsethĩa ĩvu yaku kĩla ĩvinda yĩkala ĩvũnanĩtye, na saa syonthe wĩw'a ũtenda kũya. Na nĩvavikaa vandũ ũkesa ĩthĩa ndũũthi kyoo, na ũyambĩa ũtavĩka. Ve mean kana lĩu nĩwakotheea nthĩ, nĩwambĩa ũsyoka ĩngĩ. And that's not very good. Na nĩkyo kĩtumi, it's good saa syonthe kũmake sure kana nĩwathi kyoo almost every day. Almost every day. Every day at least once. Ĩla wasya ndawa sya ũthambya ĩvu, yeah, ve katalwai. Yes. Wĩw'aa andũ masya kethaa ke o kamwe. Ĩĩ. Mũndũ akamelya athambya ĩvu. Na ĩndĩ mũndũ ũsu yawa. Yes, yes, yeah. Ũla wĩa wekala vakuvĩ ya kyoo. Exactly. Kũmaanisha kana wĩthi kyoo nĩ vatane. Yeah. Tilivo mbingĩ. Yeah. Is it recommended? It's not recommended outside the hospital. Ũte sipitalĩ, nĩkyo kĩtumi tya ndĩmĩte ya mũndũ. Ĩkoma sipitalĩ ng'a tũkũnenge nũndũ nĩ kũthi kyoo mala maingĩ mũno ũka collapse. Ũkathi kyoo mala maingĩ mũno nũndũ tũnengawa twĩlĩ, tũtawa Dulcolax. Na ũkathi any pharmacy. Ethĩwa ĩvu yaku yĩvũnania. It is dangerous, lakini nũseo nĩ advice ya mũndũ two things. It's good to be in the hospital kana wanywa ĩkala vakuvĩ ya kyoo. Nũndũ ndũnonya kũtonya kũnywa no ithi savalĩ. Vaitonyeka nũndũ wendaa kyoo mala maingĩ mũno na kĩthaa kĩte break. Kwoou it's very important. Kĩvũthũ mũno na kĩte break na wĩsethĩa can come in time. Nĩkyo kĩtumi na tũnengaa mũndũ once, na ndiendaa mũndũ acokelela ĩngĩ. Ti ũnanywa katala kau ũmũnthĩ, na kyumwa kĩmwe umya ĩngĩ. That's dangerous. Tendaa ũkanywa once, and at least once in 3 months or once in a year. Either at least nĩ wathambia, lakini nayo, it is always important ũkarecommendwa nĩ ndakĩtalĩ, na ũkĩthwa sipitalĩ, nũndũ andũ aingĩ nĩ kũ react. Wĩthĩa nĩ wathi kyoo mala maingĩ, na wĩ collapse, na ũkĩthĩa ndwĩ na vinya ona ũmwe, and that's normally dangerous. In fact, ĩla mũndũ ũkomete na tũmũnenga Dulcolax kana katala kau, tũmũnengaa ena IV line. Nĩ kana wa collapse tũkũnenge kĩw'ũ na tũka glucose. Nũndũ umasya lĩu w'onthe ũla wĩ vu w'onthe ũkathela vyũ. Yes, no kathea vyũ. Ũsethĩa mĩthi ĩsu ĩtheete nesa vyũ. Ĩĩ. Yeah. Na kũendea vau. Yeah. Katala kwĩka affect ya mauta, cholesterol mwĩĩnĩ. Ĩĩ, no, nĩwĩsĩ cholesterol nyingĩ yumaa lĩunĩ. Na ĩla waumya kyoo kingĩ mũno, wĩsaa kwĩthĩa the cholesterol also goes down. Cholesterol nĩ mauta ala taya maumaa nthĩnĩ wa lĩu nĩla taya. Mũno mũno ta waya nyama, syekala mũno, nyama syĩkalaa mũno ĩvu, syekala mũno nĩw'o a lot of cholesterol yumaa ĩkathi into the blood. Ĩĩ. Ũu nĩ kwasya kana mũndũ ũrenda kũola cholesterol, no kũnyw'a katalwa kau ka kũthambya ĩvu. Achie. Ndwaĩle kũnyw'a ndawa, mbee ndwaĩle kũnyw'a ndawa wĩ wa chemist. Waĩle kwandĩke, ũnengerwe nĩ ndakĩtalĩ. Nĩnĩsĩ ve andũ manyusaa ndawa nyingĩ mũno, ona ndawa ta Panadol, kana ndawa ta Brufen. Na ti atĩ itianangia kambuni isu masyĩtwa ma ndawa isu. Nĩ ũneenany'a tĩ naw'o. No, this advice from a doctor is allowed because I must, no lazima ndekwe kĩndũ wala right. Ndwaĩle kũnyw'a, nĩkyo kĩtumi ona maitangaasa. Maumivu yakizidi. Mwa daktari. Ndawa ĩsu waĩle ũnyw'a ta first aid. Ĩla ya kwĩnenga nĩ first aid. Nũndũ ndwaĩle ũnyw'a ndawa na ũyĩkala nthĩnĩ wa mũsyĩ ũtone daktari. That's risk. Na nĩ ndawa syonthe. Ona andũ ala manyusaa ndawa ta ila sya diabetes kana ndawa sya hypertension. Nũseo wanyw'a mwei ũmwe wathi kwona daktari akaũthima akamanya nĩsiendeete. Ti ũseo kĩla ĩvinda ũkaendaa na Omez, wathi ũkasya nĩnyusaa Omez, kana nĩnyusaa katala kau. Kau nũndũ katala kau nĩtĩsĩ yĩtawa side effect. Na side effect is more dangerous kote ũwau. Na nĩkyo kĩtumi katala kau ndwaĩle kĩla ĩvinda ũkaendaa kũnyw'a, ũkathooa wanyw'a, weew'a ĩvu yavũna na ngya, ũkathi wĩnyw'a. Ona Eno, nĩsĩ andũ mendete ũnyw'a Eno mũno. Ĩla weew'a wĩna some, ona kũmĩnyeenya tu, na kũmĩnyeenya. That's not very good. Nũndũ Eno yĩ effect yayo. Na nũseo ĩla weew'a wĩna thĩna, Eno na ndawa ila ingĩ na Actol nĩ first aid. It's good. Ndawa syonthe ikathi ikanenganwe nĩ daktari. Na in fact, according to mĩao ya Kenya, ndwaĩle kũthi kũthooa ndawa pharmacy ũtaandĩkĩwe nĩ daktari. Nĩsĩ ve andũ aingĩ maendaa pharmacy straight, makanengana, makasya, "Nĩenda ndawa ĩya," kana ĩla ndawa yĩtawa. That's not allowed according to the law. Waĩle kũthi ndawa na prescription. Prescription nĩ ndawa yandĩkĩtwe nĩ daktari wa kũiita. Ve daktari wonengana ndawa, daktari wa kũiita. Ũla wĩthwa in pharmacy, ũsu wonengana ndawa. Ũla wa kũiita nĩwe ũkũsyaasya na akaũthima akakũandĩka ndawa. Waĩle kũthi kũthooa ndawa pharmacy, ũandĩkĩwe nĩ daktari. Nethwa akũandĩkĩa prescription ĩmwe, ndũkatũmĩe prescription isu vandũ va mwaka ũmwe. O yathela ũkasya, "Daktari anandĩkĩie ĩno." Ĩndĩ kũthi ũkaũsisya ĩngĩ nĩ kana akakũandĩkĩa new prescription, depending ĩndĩ ũkwĩw'a na ĩndĩ ũkũna aendeete. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nũndũ masaa nĩona mathela, nĩenda daktari atũtavye ndeto ya mũthya nĩ kenda tũminie kĩlungu vau tũkoselela ĩngĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Yeah, nũseo mũno aisyaĩĩsya maitũ, na kĩla kĩvo nĩ kana thĩna wa mavu nĩ mwingĩ mũno. Na kĩla kĩseo nũndũ ĩvu nĩyo thayũ. Na ĩvu nĩyo mũndũ. Nĩyo wĩw'aa mũndũũme na ĩvu. Ĩĩ, kwoou nũseo ũkesa ĩthĩa nĩwasũvĩa ĩvu yaku. Na ethĩwa na thĩna we ĩvu nũseo ũkaatĩĩa, ĩndĩ tatamina kũweta. Kwa ala menda kũmanya namba yakwa na ngũnĩa simũ nĩ 0722 801 299, 0722 801 299. Nayo ĩla ĩngĩ nĩ 0734 801 299. Nũseo, asante. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ, na nĩna wĩkwatyo kana nĩwavikĩĩa na kũtetheka kumana na ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo, no ũtũme nambanĩ yitũ, ũtũme na mũkuvĩ 23915. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea ũiiti waĩlĩte kĩwĩoo kĩseo.